Nyob zoo los koj Hmoob Luas Paj Paas, koj Hmoob tsi? Hmoob Thoj los ua Hmoob Thoj coob coob yom. Koj hu li cas? Ntxhais los? Ntxhais, koj muaj tsawg xyoo los? 16 xyoo los? Koj dab tsi os niaj hnub no? Koj ntawd los? Koj hoob twg los? Mos xij los? Mos hab los? Ua los nyob hauv no los nyob qhov twg tuaj? Ua los, ua ntxhais, tus niag ntxhais yom, ntxhais Hmoob Thoj, yog hloov koj Hmoob Luas Paj Paas. Koj lub kaus mom phim phim koj, koj lub tsho phim phim koj thiab koj daim tsheb phim phim koj, daim tiab phim phim koj li os. Ces koj txawj xaiv tag npaum na. Thov koj tus npawb puas tau? Li cas? Kuv ntshai tsam kuv tsis tau no hais kom nrov zoo ntsis. Kuv saib tau lauj. Zoo siab os ntxhais, zoo siab ntsib koj, xyoo tshiab tuaj lawm. Thov kom koj nrhiav kom ib tug tus hlub hlub koj thiab nws hlub hlub koj no. Kawm ntawv los kom kawm tau zoo zoo na. Ua tsaug ntau os.